S usḥissef meqqran i ɣ-d-wwḍen yisallen n tmes di Bgayet, d wayen i s-d-izzin yakk ladɣa timnaḍin i d-icudden ɣer yilel, ɣer lebḥer. Ma twalim tugniwin-agi i wen-nelqeḍ akked tvidyutin-agi, ad twalim akka. Iḍelli kan, amedya, di 24 yulyu, 19 n lmegtin i d-yellan, yakk ayen i d-izzin i Bni Ksila, Tuǧa, Adekkar, Leqṣer, ar taggara. Walit-d ihi kra n tugniwin-agi. Dayi, les chiffres exacts. Les chiffres exacts, wwḍen 16. 16 personnes. Gma, tameṭṭut-is, tameṭṭut n gma, Werda, mmi-s, Islam, mmi-s i tnayen. Sɛad. Yelli-s ɛemmi. Ḥasina. Yelli-s ɛemti. Ṣaliḥa Zuhra. D tameṭṭut n Samir. D yelli-s yakan. D yelli-s yakan. D waḥid ɛemmi Yidir. D mmi-s. Axxam-aya ruḥen waqil sebɛa dayi. Ih. Sebɛa. D arraw-is i dayi. Ruḥen irkel a gma. Yidir d mmi-s, d tmeṭṭut-is, d warraw warraw. Tesɛa deg lfamilya Izenuden. Deg lfamilya Lizennud. Tesɛa. Tesɛa. Tesɛa i yewwḍen leɛfu Rebbi. I yewwḍen leɛfu Rebbi, ad leɛfu Rebbi, ad ig Rebbi iɣsan-nsen deg lǧennet. Lfamilya Ciban. Lfamilya n Ciban. Tella Ciban Werda. Yesɛa Rebbi. Ciban Ḥasina, yesɛa Rebbi. D yelli-s ɛemmi yakan, ur tezwiǧ ara. Naṣer. Naṣer Ciban, d mmi-s ɛemmi. Arraw n Werda. Arraw Werda. Ciban Aksal. Ciban, Maɛlic, maɛlic, lmuhim, l'essentiel. Acḥal yellan deg lfamilya Ciban? Xemsa waqil. La Werda, Ḥasina, Aksal, d waḥid d wayeḍ-nni, amek i s-qqaren? D Islam. D Islam, d waḥid d Naṣer. Llan xemsa. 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 I tmeqqran llant snat. La famille Amuqran. La famille Amuqran. Snat. Ciban llan xemsa. Voilà. La famille Ciban llan xemsa. Voilà. La famille Amuqran llant snat. Snat n tulawin. N tulawin. Ur zwiǧent ara. Ad yerḥem Rebbi. Nekki, ur d-nni ara d ay lliɣ deg ṣṣbeḥ. Ɣur-i waḥed ahat, leḥqeɣ-d ɣef 3. Ɣef 3 n tmeddit i d-leḥqeɣ. Ufiɣ taxasabit d tameqqrant. Nniɣ-ak, on est condamné deg saket. D tawaɣit. Dduman ay d-ǧǧan ad ɛeddiɣ. Nniɣ-as sɛiɣ les victimes.